Ataasinnerlorpullaava episode 2. Juaansi. Juaansi piautartorussuoq uainuuninni qimajuannangajaavippunga takunaqarpeernaerpungu ulluluttunga you know why meeraallunga aqusaakkakkaajortoriunikuummata imerittun peruartorpunga angajoqqaniani sitaasernikuunga taamaattorli nakkaatingilanga taalu eqqungaasut misiinikuungilanga familiebehandlingerniku kisanni imatut nallinnartutua immintaanikungisaannerpunga I am never a victim. Qimajuarnissaq pingautilerissuuq uaqimajuannarippunga qimasinnaatillunga qanorluunnaajortiingaluarpat ulluluttiingaluarama piumusarapingitsiingaluaraakku qanorluunniit meeraaninni ullut anisitaasersimanikka imariuffingitissimanikka taakku ajornerpaajuarnerput taamaallunga qimanissaq quyamusunnissaq ajornangittoraasarpuuganna killermaameqqavarat niaqarpunga taleqarpunga qaasiqarlungalu ajoquteringimi taalu qoissutigilarnagappa anaanam peorsarsimaaminga ajungittumi akiussaaffimiltigu sisinnaasumi taamaamme qimajuannarippunga positiivimi isingijuarpunga qiimasuni qaamasumillu isinginnittoorpunga qanorluunnaajortingaluaraata nalunginnakku qanorluunnaajortingaluarpuullora ataasingornaajartingaluarpat tallimangornaajartingaluarpat ullorat massakkorpia ajunginnerussoo qanorluunniit anisitaasersimaninningaanniik taulu imeriuffingittarsimaninningaanniik qanorluunnaajungitsinganerussoo ajunginnerussoo qanorluunnaallulutsingaluarama siunersuutingilaarusuppakkit inuuner eqqissillutit pausitaarlutit anersaartulaarlutit qiviarlugu takulaarissana qanorunna taama iluartingisoq just to be human like being a human inuuner like qaqqaasimasinnaarluarputi maaluunnuujarik kisanni universumi ajungaavutit your inuutit nunarsuarmi kalaallunaani ikkultuurni imaqarnerpaannunani how is that not appreciable qanualluta quimasuutigissangilarpu taamatuunimmersimaat takalaallinaanni uan massakkullu inuulluta ikke 50 år siden eller 70 år siden eller 100 år siden massakkorpia taamam qarsartorpunga hvad er alternativerne qanorluunnaajortiingaluarpat ullulutiingaluarama massakkorpia inuuner qanorluunni ajunginnerussoo qanorluunni pilluarnarnerussoo pilluaatsannuulikkaarpungun it's amazing how much we have soornami ulluluttarpunga imaangittor qimaannaavittunga kisinneqqarsaatigisarpaa qanor ajornoortigisinnaangaluornersu by the way ullukkaajornerpaat suli takkutingillat and I have been through some hard fucking days sulilut ajornerpaat takkunnani qanigisakkaarlaannaagi tuungillat piilini pussinilluuni ajutaortoringila umiatsiarlukkivisoringillat ukoqaniginerpaasakka anaanakku ataatakkuun qatangutikka kammalaatikkalu apparalu suli ajatuungilla suli ullora ajornerpaat takkutingila that's why I'm so fucking happy at all the time that's why I'm so grateful all the time pausitaarissuutit eqqarsaatingaluungalu qaannoq ajungatsinginerso Gary Vaynerchuk oqarpo ideas are worthless execution is everything sinnattoqaaruit qanorluunni angoorsutit annertorussui qununangaittut apeqqutaangila qanorluuni pikko atsami isumassarsiat torratsinginerso aallartingikkuit piviusungernaviingila qanisinaalarsinnaavit ataasingornerullaava sapaatakonnaatorlaarisi